Hai sat encino angte kaisa kok sana musugo phiaba nong miani salo chono interview kaisa nono ninthani interview kaisa lana bagai nono samani nong belaino sono je kok samani kok kaisa samani belaino hanini aba hamia kalayo nong kaisa minister borok nong kisa wan sui kok sana ngoni sat phiaba naidi nong je sago nono sini tipura sharok belaini pekwa jolani belaino borok nogoma tongya kem khaima tongo kothor kotor phaimane cyclone phaimane bagai bongni nogroko wati phekengke tongoi meya joto nokhung kapla songjak aborong no media rok jesuk pharitoi sung kasal thangoi mangpli rong no rong ni boskango phunui tongo sini taibo sungsu sini media rok baso kosto khaitong rangkisa jorate manasung sini sungkono boy hai 10,000 20,000 25,000 salary maya sung bisi maya haipano sung haino kosto khai samuk sini je sini dofani borong no sini tipura sarang no phunung na bai sung belaino ke sung media ni samung tai tongjago haino hai nok tabuk je minister ongmani pore nongno sungkono as point sini channel hoite nongno kono help samjai gya pia sung kaisa local channel se sat nung saimano sung nona interview lan thamlai nung ta sa nongni khumpui soli khumpui channel soli are nini answer to nini je nini question to sung nona question khesa nini answer to no answer mane abo onya bole nono sung interview lan thaka no interview kaham ke sari sungkono nono negative ko busungya sung nono sungo nono just interview lana thangma se nono nung sungo ta direct nono khumpui soli are ke nung YouTube channel log jote kobangma borok sini tipra hasti YouTube channel khai tongo ke borok jote nono interview lan thaka nung sungba ni TV channel tong hinai pia abo nini onek hamia kali tani hinke bokaisa sini TV channel norok saimano age sini nungbo saimano sat sini abo age sristi soli tongo sristi rangka bang sanman bagai pia sung tabo sristi TV channel phunong maya aban bagai NXT phunoi tongo sung phunong mani yaklo nobar phai tar choman NXT tar chomani yaklo tabuk sung lockdown ong mani bagai sung kono sini sungjai gyai tongka abo samuro khaimi tongka pia ba sungkono nong thane suba sainya pia narok se taibo sungna sano nong channel lok tan TV ro nong jagya aborok narok personally publish narok sungoi mano je narok ni tabo somosya narok kaisa tabok ta sane sarkar tongo narok khomata tongo narok sin tipura sarok sudu sini channel simias jotto tipura channel narok hel khaite tongmani pia ba narok tama ulta sungo dongki ro no interview kaisa lan thakai ke narok taibo dongki ro kok site pia ba narok ni je narok tabok sungo tamo sung narok khomata phaiman pore IPFT phaiman pore narok ta sung nongni khumpisyo di choli apro to narok jepur nongni boot sakango boot election phai kai ke narok sunyana bole non khumpisyo di choli hina waisa pano pia ba abo kok samani ke kaisa karon tongo sar pia kore inke sar nongni IPFT party ni kuno dam kore sin tipura sa joto media channel kore hinke abo narok wa takokte bukok sung narok nungui mane sar enchini je kok samani kok sungman nai nai narok boskango ঠিক আছে কেন খম্পই প্রোগ্রাম তো চলিবা চলিছে চলি তো হো তাম্বা সারি খানা বড়রে 야 승마시 বড় সিএমরি বাবা আউতো সাইমি মানে সঠিক তো সাইমি মানে সিএমই한테 গুরু이 태겠냐고 해요 왜 খানা বড়রে 야 승마시 বড় সিএমরি বাবা আউতো সাইমি মানে সঠিক তো সাইমি মানে সিএমই한테 গুরুই 태겠냐고 해요 5,000 টাকা সবাইকে দেয়া হচ্ছে ওভারঅল সবাইকে দেয়া হচ্ছে 1200 পরিবার 1150 পরিবার নিয়ার অ্যাবাউট 1200 পরিবারকে সবকিছু দেওয়া হবে কিছু সরকারি প্রতিষ্ঠানও নষ্ট হয়েছে তাছাড়া 90,000 টাকা ওনারা আরো পাবেন 2-4 দিনের মধ্যে